He tu jala he, hiding hala hala hiding, hiding hala hala hiding, wa jalala eha eha la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, syukur pujoe keu Po teu Allah Subhanahu wa Taala nyang teungoh uroe nyoe mantong geubri keuseumpatan ngon keukuatan keupada geutanyoe, sehingga mantong jeuet tameurumpok, walaupun kon deungon secara langsung bertatap muka, minimal jeuet deungon cara live lewat FB, Facebook, untuk tateupeue kiban keuadaan nyang seubeuna jih, kondisi nyang seubeunarnya, keuadaan bansa geutanyoe uroe nyoe. Seulaweuet ngon saleuem keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang ka geukorbankan lé Allah Subhanahu wa Taala deumi geutanyoe, umat geuh, hamba Allah, umat Muhammad sibagoe hamba Allah, deumi nak teugak syiar Islam, nak teugak mandum peuraturan-peuraturan lam bumoe sesuai deungon aturan, walaupun le hal-hal nyang dilakukan lé manusia sehingga jeuet sibagoe peumbangkang. Meunan cit keupada keuluwarga ngon sahabat beuliau nyang seutia seunantiasa sabe untuk geudampingi Rasulullah untuk supaya nak teugak Islam di seluruh, di seantero bumoe. Nyang ureuëng nyoe geubeukorban harta, teunaga dan pikeran, sehingga teungoh uroe nyoe geutanyoe sibagoe umat geuh Muhammad, umat daripada Rasulullah nyang ka 1440 thon mantong tanikmati nikmat iman ngon nikmat Islam. Peunghormatan lôn tuan keupada ayahanda ngon bunda nyang teungoh uroe nyoe deungon peungorbanan droeneuh almarhum ayahanda dan droeneuh wahé bunda, wahé umi, sehingga lôn turi droe lôn, walaupun hana sempurna sebagai manusia nyang pada hakikat jih mungkin mantong na keusalahan-keusalahan nyang talakukan tanpa sadar, namun karena peungorbanan daripada ureuëng syik geuh, sehingga teungoh uroe nyoe geutanyoe meurasa bahwa kewajiban geutanyoe sebagai bansa untuk tategakkan Islam di bumoe Seuramoe Meukah adalah salah saboh kewajiban utama nyang nyan hana tawar-meunawar. Dan mandum-mandum nyan keu jeuet teujadi dikarenakan peungorbanan daripada ureuëng syik geutanyoe, sehingga geudidik geutanyoe mulai daripada lam kandungan, sampoe lam ayunan, sampoe teungoh uroe nyoe mantong tanikmati kiban peungorbanan daripada ureuëng syik geutanyoe, sehingga teurasa nikmat iman ngon Islam nyan na kheueh dikarenakan didikan dimulai daripada kandungan teungoh uroe nyoe, di saat geutanyoe pih ka na aneuëk cucoe. Meunan cit keupada gurée-gurée lôn tuan nyang ka neukorbankan watée, peurasaan dan teunaga, iéleumé keupada lôn tuan, sehingga uroe nyoe sunggoh sangat hana lôn tuoh balah, dikarenakan le that ka peungorbanan masa watée keu lôn tuan, sehingga lôn teupeue droe lôn bahwa buet nyoe harôh lôn lanjut sesuai deungon amanah. Demikian pula penghormatan lôn tuan kepada seluruh bangsa Aceh nyang museutia nyang teungoh uroe nyoe mantong meurasa bahwa untuk menegakkan huköm Allah di bumoe Seuramoe Meukah sampoe teuhidang nanggroe Aceh Darussalam adalah meurupakan saboh keuwajiban nyang saban-saban harôh tapike supaya nak meuhasé. Meunan cit keupada seluruh keuluwarga, aneuëk-aneuëk lôn tuan nyang mantong meuseutia, nyang mantong neupreh, namun saba wahé neuk bahwa kondisi nyang uroe nyoe memang harôh talakukan sesuai deungon keuadaan. Meunan cit keusetiaan keupada ureuëng inong lôn, teurimong geunaséh, dan meunan cit seutia daripada pasukan-pasukan Teuntara Islam Aceh Darussalam nyang uroe nyoe, teungoh uroe nyoe mantong neusaba sesuai dengan arahan dan bimbingan. Saboh peungalaman nyang cukup bersejarah dalam kehidupan, mungkin geutanyoe tom pernah tabaca kiban keuadaan Irak. Kiban Saddam Hussein nyang berjuang habis-habisan untuk menegakkan hukum Allah di bumoe Irak. Tapi watée masa nyan, dikarenakan jieu kondisi Irak watée masa nyan cukup sangat luar biasa, sehingga pembangunan nyang luar biasa, ekonomi nyang gét dan macam-macam dum, tapi dikarenakan kepentingan-kepentingan lawan daripada ureuëng Ahlus Sunnah wal Jamaah untuk dipanco Irak sehingga jimeungon dengan ureuëng-ureuëng kafé, dan akhé daripada nyan terjadilah gejolak yang sangat luar biasa. Dan taoh uroe nyoe kiban taeu fakta berikutnya nyang dipeulaku nyan, dan akhé jih awaknyan sendiri taoh uroe nyoe dalam keuadaan hana aman. Hingga na saboh peungalaman nyang luar biasa nyang teujadi teuhadab Irak, teujadi teuhadab Saddam Hussein di saat watée lheueh jirab, sampoe na salah sidroe daripada ureuëng dalam tahanan nyang jiteumanyong bak Saddam Hussein, dan deungon bahasa nyang cukup sederhana jitanyong, "Jinoe keuadaan Irak nyang hana meuoh ban, seandai jih droeneuh," peugah bak Saddam Hussein, "na keuseumpatan untuk neuteubiet daripada peunjara nyoe, peue teuma nyang dumna masa nyang akan neupeureulée untuk neupeuaman dan neupuwoe keumbali Irak seuhingga jeuet lagée masa dilée?" Saddam Hussein deungon cukup santai geujaweueb, "Lôn hanya peureulée masa 3 jeuem," geukheun, "untuk mengembalikan Irak kepada dasar ekonomi dan dasar pendidikan dan dasar segalanya," geupeugah. "Kiban cara 3 jeuem ék meuhasé?" geupeugah. Geupeugah, "Bila lôn teubiet, maka sijeuem hanya untuk peureulée batas untuk lôn krot janggot, maka jeuem nyang keudua ilôn lôn meutasbih dalam keuadaan sijeuem, dan nyang keulhée," geupeugah, "lôn akan lôn pidato dikeue rakyat untuk jamin Irak keumbali aman," geupeugah. Nyan dum tingkat keuyakinan Saddam Hussein. Hingga seulama nyoe, geupeugah, bersepakat atau berselisih teuntang nyan, tanyoe harus taakui gobnyan na kheueh salah sidroe pahlawan seujati, leubeh geupiléh daripada syahid keutimbang tunduk keupada keukuasaan Amerika, di mana le nanggroe-nanggroe Islam nyang le that ka tunduk. Seuhingga nyan jeuet keu saboh kisah nyata nyang taoh uroe nyoe geutanyoe jeuet keu saboh peungalaman bagi geutanyoe. Nanggroe-nanggroe nyang tunduk keupada nanggroe-nanggroe kafé, seuhingga akhé jih anco kareuna awaknyan jijak, meunyoe moto jameun aku datang, aku peurang, aku meunang ikheun. Jijak, jiprang, dan tujuan adalah meunang. Teuma meunyoe jinoe moto awak kafé nyan adalah ipeugah bahwa harta dan keukuasaan. Hana di dalam ideologi kafé bahwa iseumike watée jijak ijak bantu ureuëng geutanyoe, ipeugah hanya iseumike untuk ineuk bantu geutanyoe, hana. Teutap nyang iseumike jijak adalah harta dan keukuasaan. Ditamah deungon antek-antek diyueb nyan, ditamah deungon kaki tangan-kaki tangan awaknyan, sarong jaroe awaknyan, dan fakta taeu cit eu. Jipeugah alasan jibantu watée tsunami deungon bermacam cara alasan, tapi fakta seuteulah nyan eu dikirém sarong-sarong jaroe awaknyan na kheueh untuk supaya nak mudah jicok dikelola putra nyang na nyang bermanfaat untuk awaknyan dan hana iseumike keu bansa geutanyoe. Namun daripada nyan, kareuna janji Allah ka geupeugah bahwa la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, bahwa geupeugah lé Allah han geubi cobaan meulebihi daripada keumampuan geutanyoe, kareuna memang setiap geubi cobaan akan geubi daya tahan. Oh seubatas uroe nyoe geubi daya tahan, teutapi geutanyoe memang harus taseumike, kareuna berpedoman kepada lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Kareuna geupeugah segala sesuatu nyang na di langét dan di bumoe adalah milék Allah dan akan geubi kepada hamba-hamba nyang yakin, dan meunyoe geutanyoe hana yakin, maka han geubi, dan meunyoe geutanyoe han taát, nyan pih han geubi. Meunyoe pih na, nyan hanya seubatas untuk daya tahan, nyang laén jikrok lé peureuté-peureuté nyang tueng manfaat. Dan meunyoe seujauh nyoe geutanyoe mantong hana sadar deungon keuadaan nyang teujadi lawét nyoe, maka nyan geutanyoe akan jeuet keu ureuëng-ureuëng nyang akan sabe dalam keuadaan rugoe. Dan meunyoe geutanyoe ka jeuet keu ureuëng nyang dalam keuadaan rugoe, hana makna lé putra nyang tapeulaku, dikarenakan sabe ho langkah nyang tapeulaku, sabe langkah-langkah nyang talakukan nyan jeuet keu langkah nyang hana manfaat. Hingga geutanyoe, meunyoe geutanyoe hana yakin deungon putra nyang ka geuteuntukan lé Allah, maka geutanyoe akan merasakan hal-hal yang di luar daripada dugaan, dikarenakan Allah akan geupeulalée geutanyoe daripada buet-buet nyang hana manfaat, lagée contoh lagée nyang ka-ka. Namun, meunyoe geutanyoe yakin deungon buet putra buet nyang ka tapeulaku nyan bahwa memang lillahi ta'ala, maka Allah akan geuhadirkan kemudahan-kemudahan kepada geutanyoe bansa Aceh. Meunyoe geutanyoe hana yakin deungon buet nyang tapeulaku nyan, maka han troh putra nyang teuk tapeulaku. Karena memang kana keuteuntuan geupeugah, modal nyang paleng rayeuk di donya adalah yakin diri, meunyoe kheun Saidina Ali. Meunyoe hana yakin putra nyang tapeulaku, bék tapeugah atra hana, atra na mantong bisa hanjeuet tacok, tapi dicok lé ureuëng-ureuëng nyang na keupeuntengan. Óh lheueh nyan na lom saboh teuk geupeugah lé Saidina Ali, bahwa geupeugah sahabat nyang paleng seutia na kheueh sifat jujur. Maka di dalam peujuangan nyoe meunyoe hana sifat jujur, maka akan gadôh sahabat-sahabat teudekat daripada geutanyoe. Maka lam buet peujuangan nyoe harôh talakukan hal-hal nyang jujur. Óh lheueh nyan guru nyang paleng peungalaman geupeugah adalah guru nyang terbaik. Sejauh nyoe peungalaman nyang ka tarasakan meunyoe memang bagi geutanyoe hanjeuet tacok sibagoe guru nyang terbaik, nyan dum ka peungalaman dimulai dari masa indatu geutanyoe, taoh geutanyoe nyang uroe nyoe hana meuoh ban péng po, hase nanggroe macam-macam dum, teutapi geutanyoe han tatem cok sesuai deungon putra nyang geupeurintah. Maka meunyoe nyoe nyang teujadi sabe-sabe, insya Allah geutanyoe hantom peureunah jeuet tawoe bak dasar fitrah Aceh Darussalam, karena guru-guru nyang ka tateumé nyoe peungalaman nyang cukup luar biasa nyoe nyang ka tateumé geutanyoe mantong lalée deungon nyang hana peureulée, maka geutanyoe akan lalée deungon hal-hal nyang hana manfaat. Maka daripada nyan, keupada bansa lôn Aceh Darussalam, mari saban-saban uroe nyoe taseumike untuk tapuwoe keulai keujayaan Aceh Darussalam deungon dasar adalah dasar fitrah Aceh Darussalam nyang berpedoman keupada Al-Quran ngon hadis. Bék sampoe geutanyoe keujadian lagée Irak kiban eu. Meunangkeuh uroe nyoe nyang ka teujadi ateueh geutanyoe deungon pola nyang berbeda, tanpa sadar, meunyoe kheun ureuëng nyoe sabe dalam keuadaan jiculok duroe awé keudeh u dalam nyang han tajeuet meupeugah pih malée teuh, keumudian watée jirintak meudarah. Teuma meunyoe nyan nyang teujadi, peu kheueh mangat óh teurasa? Bék tanyoe sabe teugiur deungon ureuëng-ureuëng nyang jak peugah deungon ureuëng nyang jipeulalée geutanyoe deungon jipeugah parlok, parnas deungon laén-laén macam-macam pilpres. Nyoe adalah buet-buet nyang rugoe, bahwa awaknyan mandum-mandum adalah sarong jaroe peunjajah untuk jitamah, supaya ukeue nyoe nak jeuet jijajah lom geutanyoe, nak jeuet jicok peue-peue nyang hawa. Sementara kondisi nyang terkini taeu uroe nyoe, putra nyang ka teujadi, putra nyang ka jipeulaku. Allah ka geupeuleumah uroe nyoe, rab rata nanggroe di dalam donya nanggroe Islam cukup seudeh dan diklaim terhadap nyang teujadi lagée ban-ban nyoe teujadi di Garut. Cuma meunyoe geutanyoe uroe nyoe hana sadar, maka akan di Garut ubena peue-peue nyang na, di Garut jikot hana meuoh ban, geutanyoe akhé jih jeuet keu peunonton lam lapangan droe. Nyan dum keumudahan nyang Allah bri, geutanyoe hana sadar, hanjeuet tanikmati, tasyukuri dan takeumbali keupada fitrah Aceh Darussalam, maka siap-siaplah akan jeuet keu bansa nyang akan geugulong lé Allah. Mandum-mandum nyoe ka lheueh geupeugah lé Allah, bahwa Allah memang ka geujanjikan Islam han gadôh lam muka bumoe, tapi Allah hantom peureunah geujanjikan bahwa Islam meunetap di Aceh. Mandum harus butuh ikhtiar daripada geutanyoe. Tanpa ikhtiar daripada geutanyoe supaya untuk meurubah naseb droe keudroe, maka nyan adalah lumpoe han troh. Karena Allah han geurubah naseb saboh-saboh kawöm, meunyoe kawöm nyan han jitem meurubah keudroe. Maka daripada nyan, geutanyoe sibagoe bansa Aceh Darussalam, mari introspeksi dan sadar untuk mengubah mandum pola nyang uroe nyoe ka jipanco deungon gaya Pancasilais dan Undang-Undang Dasar 45 laknatullah, keumbali geutanyoe keupada fitrah Aceh Darussalam, sehingga geutanyoe akan beurjaya lom keumbali. Lagée nyang ka lôn peugah nyang ka-ka u likot, lagée kheun Imam Malik, mari saban-saban geutanyoe tapuwoe adat bak Po Teumeuruhom, huköm bak Syiah Kuala, kanun bak Putroe Phang, reusam bak Laksmana, sesuai lagée geupeugah lé almarhum Wali dalam State of Aceh Sumatra, Visi dan Misi Aceh Merdeka. Maka daripada nyan, deungon tanyoe saban-saban taseumike untuk tapeugagal pileg ngon pilpres nyoe, insya Allah akan leubeh mudah tanpa le keureubeuen untuk tacok pulang nanggroe. Namun meunyoe geutanyoe lalée deungon ata nyan, maka deungon sangat teurpaksa keureubeuen harus leubeh le, dikarenakan pihak-pihak nyang hanjeuet teurimong nyoe akan meulakukan hal-hal gaya militeristik untuk meulawan ureuëng-ureuëng nyang ka klaim droe untuk peukong sarong jaroe peunjajah deungon peunjajah. Maka daripada nyan, keupada teungku-teungku bansa lôn, bansa Aceh Darussalam, mari geutanyoe saban-saban introspeksi dan sadar, supaya geutanyoe bék jeuet keu ureuëng-ureuëng nyang dalam keuadaan lalée. Maka geutanyoe bék sampoe sabe dalam keuadaan dipeulaku lé ureuëng-ureuëng nyang dalam keuadaan itong laba. Memang kondisi nyang dikonsentrasikan lé peureute-peureute sarong jaroe peunjajah ngon peunjajah na kheueh untuk nak mudah jilakukan hal-hal deungon kondisi fenomena alam uroe nyoe ataupun fenomena akidah dan laén-laén, di kondisi peukara-peukara nyan untuk jicok keuntungan lé ureuëng-ureuëng nyang tujuan untuk jineuk peuanco Islam. Sadar atawa han, nyang kondisi donya di akhé zameun, peue-peue nyang ka tom pernah geupeugah lé Rasulullah, uroe nyoe satu persatu ka teujadi. Mari, wahé bansa Aceh, geutanyoe untuk tawoe bak fitrah droe teuh, fitrah Aceh Darussalam, tategakkan lam huköm Allah di bumoe Seuramoe Meukah Aceh Darussalam, bumoe Seuramoe Meukah, sampoe hidang lom keumudian lagée nyang geupeugah lé Syekh Abdul Rauf, Aceh Darussalam, Seuramoe Meukah wal Aman. Meunyoe nyan insya Allah ka trok, neuyakinlah wahé bansa lôn, keubahgiaan donya akhirat akan mudah bagi bansa geutanyoe. Insya Allah, deungon demikian, minimal geutanyoe saban-saban mulai dari jinoe tapeule takheun Yasin deungon wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa, supaya buet-buet nyang tapeulaku dalam langkah-langkah tahidang nanggroe sampoe meurdehka nyoe leubeh mudah. Insya Allah, ulôn meugadée nibak bansa ka dak hana neubantu deungon cara laén. Minimal tieb-tieb seuteulah lheueh meugreb atawa meunyoe jeuet cit tieb seuteulah lheueh neuseumbahyang, neukheun Yasin deungon wa qul ja. Insya Allah, Aceh akan segera terhidang merdeka lagée taharab. Maka daripada nyan, kesempatan nyang singkat nyoe lôn gunakan untuk bertatap muka sekaligus sebagai ajakan kepada bansa lôn, bansa Aceh Darussalam. Semoga geutanyoe saban-saban taseumike dan sadar bahwa Aceh nyoe kon ata lôn tuan sidroe, namun Aceh nyoe ata geutanyoe saban-saban bansa Aceh Darussalam, untuk kepentingan geutanyoe bersama, untuk tanikmati sama-sama, untuk tasyukuri sama-sama, sehingga geutanyoe jeuet tanikmati iman ngon Islam nyang sempurna, sehingga tieb-tieb na hal-hal nyang peunteng akan na keubijakan nyang geucok lé ureuëng tuha nyang duek keu ureuëng tuha akan ukeue dalam keubijakan nyang beupihak keupada umat. Maka daripada nyan, sigoe teuh leubeh ngon kureueng lôn lakée meuáh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.